Kahveyi öğütürüm ben, çekirdeğini. Çok hafif öğütürüm. Böyle un haline getirmem. Ondan sonra onu böyle hafif bir peeling kıvamında biraz balla karıştırıp hafif bir iki damla zeytinyağıyla bütün vücuda peeling yapılır en son. Bayağı güzel bir cildi arındırır. Ondan sonra bir şişenin içerisinde susam yağı, badem yağı, bal, limon suyu karıştırıyorsunuz. Hamam içerisindeyken daha çıkmadan bütün vücuda bununla masaj yapılıyor orada işte hanımlar. Ondan sonra bir 5-10 dakika, hatta fazla da değil. Sonra bir durulama safhasına geçiyorsunuz. Cildinizin nemi azalmıyor. Çünkü bal, yağlar birleştiği zaman limon suyuyla hem acımaz hem de nemli kalır deri. Yani cildimize önemsersek cilt kendini gösterir. Önemsemediğimiz zaman çok çabuk kurur, çok çabuk bir anda yaşlanır. Tabii o yüzden canım, bir deriye iyi anda. bakmak lazım. Çevresel faktörler de çok Tabii, önemli. çok önemli. Bu iklim değişiklikleri, Evet. insanların artık dudakları çatlıyor, yara oluyorlar, cilt Evet. rengi değişiyor. Sigara mesela, sigara insanların, Sigara ben çok bakıyorum zararlı. sigara içenle içmeyen arasındaki cilt Çok fark ediyor. yani sadece diş değil, cilt rengi bile değişiyor. Çok fark Onu çok ediyor. doğru söylüyorsunuz. Dikkat edin, esmerleşirler. Yani normal Evet. cilt tonundan Evet, fazla. cilt Kara rengi. sarı Bazen böyle olurlar gelen hatta. hastaya bile bakınca diyorum sigara içen hasta, içmeyen hasta diye yorumunu kolay Belli yapıyorum. oluyor, değil mi? Anlıyorsunuz değil mi hocam? Ve gerçekten %70-80, tabii %100 diyemem ama bakınca sigara içen birisi geldi diyebiliyorsunuz yani. Ne yapıyorsun mesela o durumlarda, ne yapıyorsun Suna Hanım? Ya tabii içmemesini sağlıyorum. Mesela Önce onu tavsiye sigara ediyorsun. içenlere şey diyorum, hatta şöyle bir kahve fincanı kestane balın içerisine bir çay kaşığı zerdeçal, zencefil, polen karıştırın. Sabah akşam bir tatlı kaşığı Yesin. yediğiniz zaman şuradaki baca biraz açılır diyorum. Hani baca tabiriyle konuşuyorum. Çünkü bütün tıkanıyor vücut. Yani astım, bronşit olmaya çok meyilli oluyorlar. Ay ben sigara içmeden astım. Evet. Yani Yani. sigaralı ortama girdiğinizde ama alerjiniz artar. Beni etkiliyor, Evet. tabii beni. Onun için sigara içmemeleri daha iyi olur. Benim de bulunduğum ortamlar, içsem daha iyi zaten. Yani içmemek çok önemli Allah'tan değil zaten. yasaklandı da. Evet, o kapalı yerlerde. Aslında evet.